Kali arong lapen Rongpi arong containment zone kedo arat aphan sang han keronpon. Ingdeng sirkep pen ingdeng kep angdeng Karbi subject MIL charlipon longpo. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. West Karbi Anglong District, Vothatlangso MLA Rupsing Teron kapinkhatpon atengsi Kopili constituency kaparlopon Nepali arong lapen Rongpi arong along COVID-19 positive angthek kelong kedo-o ajok containment zone patuponkoklo. Laso ajok laso havar arat atum ani-om kechoji aphanta avedetlo. Laso kesung chinisi East Karbi Anglong BJYM in-charge Purno Ronghang pen japonsi don thomkep arat aphan sang han jangthu ronponsi kerap pajirdun. Bangso keron asai kedengpon along Purno Ronghang pen MLA Rupsing Teron pen rat aphan kerap kamatha ponthek apot kachoro ta padopon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom akehai CEM Tuliram Ronghang kedukdet arat aphan rapik theklongsi Jengkha Nepali arong lapen Rongpi arong containment zone kedo nangkok arat aphan prapjin pen kerapji aphan Purno Ronghang pen kachiningripon. Bangso keron asai kedengpon along State Executive Members lapen East Karbi Anglong BJYM in-charge Purno Ronghang lapen ari asangho atum pen cherap chetopon. পিঁয়াজ দিছোঁ, মিঠাতেল দিছোঁ আৰু নিমখ দিছোঁ। হা, আমাৰ ফালৰ পৰা যিমান পাৰে আমি, আৰু আমি আমাৰ মাননীয় CEM sir আছে, তুলিৰাম ronghang ডাঙৰীয়া, তেখেতকো আমি এপিল কৰিম যাতে এই কণ্টেইনমেণ্ট এৰিয়াৰ কাৰণে এই আমাৰ জেংখা ৰংপি বস্তি আৰু জেংখা নেপালী বস্তি, এই দুটা বস্তিৰ কাৰণে কণ্টেইনমেণ্টটো বহুত দিন হৈ গ'ল আমাৰ এই দুটা গাঁৱতে। গতিকে মানে গাঁৱৰ অৱস্থা একদম বেয়া। সিহঁতক কি ক'লে আমি? হা, ইয়াত আমাৰ চাউলটো আমাৰ অনাৰেবল MLA, আমাৰ MLA ছাৰে দিছে, ৰূপসিং তেৰণ ডাঙৰীয়া, আমাৰ 20 নং বৈঠালাংচ' MLA Rupsing Teron ছাৰে দিছে। বাকী আমি যিমান বস্তু আছে আমি চবে মিলি পেলাই আৰু board chairman PHE Dhonsing ডাঙৰীয়া দিছে অলপ, চবৰ সহায় পৰাহে আমি এই বস্তুটো লৈ আনিছোঁ। গতিকে আপোনালোকে বেয়া নাপাব যদি আমি বেছিকৈ দিব পৰা নাই, তথাপিও আপোনালোকে বেয়া নাপাব। আমি চেষ্টা কৰিম, আমি আজিৰ এই প্ৰগ্ৰামৰ পিছত CEM ছাৰক এপিল কৰিম, আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM Tuliram Ronghang ডাঙৰীয়া, তেখেতকো এপিল কৰিম আৰু এই দুটা বস্তিৰ কাৰণে যাতে এই মেটেৰিয়েলছবিলাক আপোনালোকক দিয়ে। Karbi alam pen ingtoiving angdeng an charlidun long nangji pu keklem kedam kachepaduk angthek longpontanglo. Non hetjong SEBA board pen ingdeng sirkep pen kep aphan Karbi subject MIL aphan approve pi-etlo. Ingdeng sirkep aphan pining ningkan 2024 aningkan pen charlipon longpo. Lapen ingdeng kep aphan moning ningkan 2022 aningkan charlipon longpo puta pangdakpon-etlo. Pini abirta la-ansi kangton chalo, kadokave aphanta kardom.